Le tuhin puong poimaw dang a um ta naw ding anga ngai ei ta. Vawizan ei hriet sa angin Pathien thu tak hriltu ding Reverend Lalrohlu a hun hlu tak hung hmang ṭan ta dingin ei hang ko nghal ni ta raw se le. Awle, vawizan ei crusade zan hnina Pathienin mi ṭhuoi tlung a, Pathien thucha, Pathien thu tak ngaithla a, hril nawk thei dingin hun ṭha tak Pathien mi pek hi ei lawm a, tharin ei lawmthu ei Pathien kuoma um raw se. Pathien thu hmun iemani zat vawizan hin ei suklang inla ei hei nuom a. Hmasa taka dingin Hosea ziek ei thupui innghatna. Hosea bung 6-na chang 1-na tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu, a mi kei nawi ta a chu a mi lo sukdam nawk ding a ni si a. A mi lo vuok ta naka chu a mi tuom nawk ding a ni si a. Hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu, a mi kei nawi ta a chu a mi sukdam nawk ding a nih. A mi lo vuok ta naka chu a mi tuom nawk ding a nih. Zawlnei Isai bung 55-na. Zawlnei Isai bung 55, chang 6 le chang 7-na. Zawlnei Isai bung 55 chang 6 le chang 7. Tiemin lo hei ngaithla zawm nawk ei tih. Hmu awla um lai hin Lalpa chu zawng unla, a hnai lai hin ko ro. Mi rilo chun a um dan chu bansan sien la, mi fel naw chun a ngaituonahai chu bansan bawk raw se. Lalpa kuoma kir nawk raw se, chuongchun ama chun lo lunginsiet a ta. Ei Pathien kuoma kir nawk raw se, ama chun a lo ngaidam nasa khawp awm si a. Isai lekhabu bawk bung 59-na, chang 1 le chang 2-na tiemin hei ngaithla zawm ei tih. Zawlnei Isai bung 59, chang 1 le chang 2-na. Ngai ta u, Lalpa kut chu sandam thei lo dingin suktawiin a um naw a, a na chu hre thei lo dingin a set bawk nawh. In khawhlona chu nangni le in Pathien kara thlain a sukṭhe lem cheu a nih. Na a hriet nuom nawna dingin in suolnahai chun a hmai chu a hlie pek bawk cheu a nih. Johan lekhathawn pakhatna, bung 1, chang 8 a inthoka chang 10 chen kha tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Johan lekhathawn pakhatna bung 1 chang 8 a inthokin chang 10. Awle, Pathien thu tiemin lo hei ngaithla nawk ei tih. Suol ka nei nawh ei ti chun, mani le mani ei inhlem fawm a, thutak khawm chu einia a um naw nih. Ei suolhai thupha ei chawi chun, ei suolhai ngaidam ding le ei fel nawna po po sawpfai dingin ama chu ringa umin a fel a nih. Thil ka suksuol nawh ei ti chun ama chu khel hlipa ei siem a, a thu khawm einia a um naw a nih. Pathienin a thutak ei hei tiemhai renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa ṭhangpuina ngenin la hei kun nawk ei tih. Lalpa kan Pathien, i mi ṭhuoina ropui tak el i zar kan zo a. Lamka ICI Kohran Local Crusade zan hnina i mi ṭhuoi tlung nawk ta leiin lawmthu kan hril che a nih. I chanchin ṭha ropui tak tak el iemani zat kan hei tiem lang a, hril le ngaithla dingin kan um mek a nih. Lunginsiet tak elin Lalpa, i Thlarau Thienghlimin mi hrilpuia mi ngaithlapui dingin ka ngen che a nih. Kan reng ela i thu a inthokin mal mi sawm la, i kuom tieng mi hip hnai la, kan lungril kan ngaituona, hmun dang tienga la peng thei thil le Puotienga inthoka mi chawkbuoi thei thilhai popo mi dang pek dingin kan ngen che a nih. Kan reng el ei thua inthoka mal mi sawm seng dingin, a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, vawizan hin, zani zan khan khawlai mi um a ti thupui hmangin Pathien thu ei hei ngaithlak a. Ei umna hmunhai ei lo hei indap seng ei beisei a. Ei umna hmunhai khawm ei hriet ta khawm ei ring a. Vawizan chu, chu ei umna hmun senga inthoka Pathien kuom pan dingin inbuotsai inla, nuom um ei hei ti a. Chuleiin thupui dingin vawizan chu i suolna hre la sim rawh ti hi thupuiin hei nei inla ei nuom a nih. I suolna hre la sim rawh. Chu chu poimaw em em a nih. Awle, vawizan hin Zawlnei Isai bung 59-na ei tiem khan, hi Pathien thu hin fel deua a mi hril chu, Pathien hi mi zuk ṭhangpui dingin, mi zuk sukhrat dingin, mi zuk siem thar dingin, mi zuk sandam dingin, a kut hi a tawi a ni naw a, a hrat naw khawm a ni naw a, ei ṭawngṭainahai lo hre a mi dawn dingin, a nakawr hi a set khawm a ni bawk naw a. Nisienlakhawm, inkhawhlona, ei suolnahai, inkhawhlonahai hi, in Pathien le inkar a hla a, chuonghai chun a sukṭhe cheu a nih. Na a hriet nuom nawna dingin, in suolnahaiin a hmai a hlie a nih ti a. Hi tak hi Pathien le kar mi neitirtu a ni rawp a nih. Chuleiin mi piengthar khawm, piengthar lo khawm, hrat naw le chau hnungtawl, a ni naw le ei ngirhmun tak inhre lohai khawm, Pathien le ei kara thubuoi hlabuoi mi siem pektu le mi ṭhe rawptu chu suol hi a nih. Suol chu lien em em, chi hrang hrang um a tih, chu chu mani senga inhre ngei ta. Suol hin Pathien le kar mi neitir a lo nih. Chuleiin Pathienin mi zuk chel a, mi zuk inkuopui a, lam mi zuk lawnpui a, mi zuk chenchil ding chun ei suolna hi tirdak tlat leiin Pathien le ei inchibai thei ngai naw nih. Chuleiin chu Pathienin a tirdak, Pathien suol le um kawp thei lo Pathien a ni leiin ei suolna chu zawng dawk ei ta, chu chu Lalpa hmaa surrender a ngai a nih. Chu chu poimaw em em. Ei ram Kristien nunin a baksam em em chu ei nuna ieng ang suol am ka nei a ti suol inzawng dawk le suol simna nun hi ei ram hin a mamaw em em a nih. Piengthar tam tak suol sim lo. Malsawmna dawng thar inti suol sim lo. Siemtharna dawng suol maksan lo ringtu hi ei tam bek bek el a ni chu ti. Chuleiin ei ram Kristien nun hi a hrat thei naw a, ei hlim ding angin ei hlim thei naw, ei lawm ding angin ei lawm thei naw, ei hrat ding angin ei hrat thei naw a, Pathien Thlarau mi pawl ding angin mi pawl thei ngai naw nih. Chuleiin Pathienin ei dit lo, ei nia a por che khawp, a bal um kha zawng dawk ei ta, chu chu vawizan hin Lalpa kuoma surrender thaw rawh. Maksan rawh, sim rawh, Lalpa kuoma full surrender thaw la, Lalpa kuoma thlu lut rawh le, Lalpan malsawm em em a ti che. Chu nun chu a poimaw em em a nih. Chuleiin chun suol inzawng dawka simna nun hi ei ramin ei mamaw a nih. Vawizan hin nang le kei khawmin hi hi ei mamaw hle dingin ei hei ngai a nih. Chuleiin mani nun senga indap inla nuom um ei ti tak zet a nih. Pathien hi hmangaitu a na, hmangaina Pathien a na, Pathien chu hmangaina a nih ti ei hmu a. Pathien chu hmangaitu ni leiin, ieng anga ei suol lai khawm, ei dik naw lai khawm, a hmangaina kut chun a mi dawm a, a mi enkawl a, ei hringna a mi hla pek a, a mi veng a, mal a mi sawm a, mi ṭhuoi a ni zin. Nisienlakhawm, min thlawppui tak tak a, ama le cheng hmun khata, ama le ang leng hmun khat tak tak ding chun, ei suolna kha tirdak tlat leiin ama le cheng hmun khat thei naw. Chuleiin Lalpa le leng hmun khat tak taka, ama le inchibaia, nitina ama le inthlawn tak tak ei nuom chun, ei nia Pathienin ei tirdak, ei suolnahai kha inzen faia Lalpa hmaa surrender thaw ngai a nih. Chu chu poimaw em em. Chu chu vawizan hin a poimaw a nih. Hi ei thupui nei tar khawm hi, hung ta u, Lalpa kuoma kir ei tiu tia zawlnei Hosea kuoma lo hril khawm hi iem a na? Zawlnei Hosea chu Israel hmar tieng ram ei ti, Israel rama zawlnei sinthaw a nih. Ama hun laia zawlnei sinthaw ve sim tienga chun zawlnei Isai le Mika hai an nih. A ruolin zawlnei sin an thaw a nih. Hosea hai le hin zawlnei Isai hai hi. Pakhat hmar tieng, pakhat sim tieng. Hieng hun lai ni Israel hai nasa takin an suol a. Pathienin an sim naw chun a hrem ding a nih ti he vel velin zawlnei Hosea hmangin, zawlnei Isai hmangin, zawlnei Jeremia hai hmangin, Mika hai hmangin, voi tam el Israel hai kuoma Pathienin warning a pek a nih. Nisienlakhawm an awi naw leiin a tawp a tawpa hmar tieng lalram chu Assuria-in a lak vawng a, sim tieng lalram chu Babylon-in a lak an ta ti ei hriet a ni kha. Chuleiin chu zawlnei kuoma chun, Hosea kuoma Pathien thu hung tlung chu iem a na? Hung ta u, Lalpa kuoma kir el ei tiu. A mi lo vuok ta chu, a mi keinawi ta chu, a mi sukdam nawk ding a nih. Ei natnahai khawm a mi tuomdam nawk ding a nih. Lalpa kuoma kir el ei tiu ti hi zawlnei Hosea-in a hung hmun chu ti. Chuleiin nang le kei khawm ei damna ding chun Lalpa kuoma kir naw chu thaw ding ei nei naw reng reng. Chuleiin vawizan hin ei suolnahai pumin Lalpa kuoma kir ei ta, Lalpa, mi suol ka nih, mi ngaidam rawh. Nakie tai worship team haiin hla an hung ṭhuoi ei sak ang khan, Lalpa kuoma full surrender thaw tak tak inla, nuom a va um de aw a. En ro. Rama ei fe a, sin ei va thaw chun ei panga hin hling dam, hmawl damin a mi sun a. Hling an tang chang um hlak a nih. Chu hling intang chu, a hling tak kha ei khel dawk hma chu, a pu tieng hi damdawi ei nal a, antibiotic a ei fak a, a chun a hung ṭawl el, a be chu a hung dam angin a um hlak a nih. Amiruokchu, a sungrila a hling tak i khei dawk hma chu, pu tieng dam angin inlang sienla khawm, ei dam sawt ngai naw. A ngei naw zawng ei fak fuk pha le hung ṭuong nawk el a nih. Singzur le manta i hme pha hung ṭuong nawk el a tih. A ngei naw chi. Amiruokchu a na deu khawmin, a lo na deu khawmin, a sungrila a hling intang kha khei dawk la, khel dawk la, chu taka a hung dam chu dam dan indik a nih. Chuong ang ang chun ringtu nun hi, einia Pathienin a theida tak chu einia suol hi a na. Chu suol chu phawr dawk a, Lalpa kuoma surrender a sim kha a damdawi a nih. Chu chu ni si naw chun a dam tak tak naw ding a nih. En ro, ei ram Kristien nun hi hieng hin ka lungril mitthla chun hieng hin ka hei hmu hlak a ni chu ti. Chuonga ka hei hmu dan awma ka hei hriet thei dan a chun, ei ram Kristien nun hi ei suolna tak, ei tirdak umna Pathien le ei kara thlazep, Pathienin a mi zuk paw thei nawna tak, Pathienin ṭha naw mi zuk tina tak kha, kha kha khel dawk a, sima maksana Lalpa kuoma in surrender um loin, ei lawm nela, ei hlim nela, thil ṭha ei thaw nela, rawng ei bawl nela, Lalpa ei inpak nela, chuongchun Pathien ta dingin ei inhmang nela khawm chu a ṭha ve tho. Nisienlakhawm, an tang taka hling kha, dam dan indik taka khei dawk a, Lalpa hmaa surrender-na um naw chun, kha kha a dam tak tak a ni naw nih. Chuleiin, vawizan hin, suol simna, suol inhriet dawk a, suol simna nun hi ei ram hin a poimaw em em a nih. Vawizan hin chu chu ei poimaw tak zetin ka hriet a. Ei reng hin, ei u reng hin, ei ngaituo dingin dit a um em em a nih. En ro, doctor ei pan reng reng hin, nangni in doctor panhai an ni hlak am ka hriet nawh. Kei ka pan reng reng chu, doctor hai hi ka hei pan hlim kuoin, ku kha i damdawi ding fa rawh mi zuk ti ngai le. An ti hlak cheu nang, i hei lut char khan, kui i damdawi ding ngai ngai kuoin lo ti. Chuonga ti nghal doctor ei pan chun tlansan el ding a nih. Ei natna khawm lan hril lo a, maw damdawi mi zuk pek ku chu. Doctor ei va pan chun, Iem a na, ei hril a, chuongchun ka lu an hai a, ka phing an a, ka khuosik a, ei um dan po po ei hril a. Khawm chun an dit tawk le. Belchep ang deu kuoin an inbuk a. A hmawra pawi ni awm tak a um a. Kha khan an mi hang en a, ei lungphu hai, so hai, awm hai. An mi check vawng a, khawm chun an dit tawk le, ṭhen chun i thisen check ding, i zun check ding, i ek check ding, X-ray thaw ding, ultrasound, ieng sound sound amani thaw ding. Tam a chi hriet phak ta naw ni lem chun. Chu po po chu an hang en a, ehe, i kal a lung a lo um an ti. Khu chu a damdawi an mi pek a, i dam a ni chu. An tak tak chu a natna indik taka zawng dawk khan tak a nih, man dawk khan tak a nih. Chuong ang angin Kristien hringnuna intak tak chu ei suolna inhmu dawk hi ni. Ei suolna inman chieng hi an tak tak. Tuta ṭum ei crusade-a khawm, ei subject lai po po an tak tak chu mani suolna inhmu dawk hi an tak tak. Chu chu an tak tak. Hi hi course hi i pass pha chun a dang chu awl vawng a nih. Chuleiin vawizan hin i suolna inngaituo la, chu chu sim rawh le. Chu chu Lalpa hmaa surrender. Chu chu poimaw em em a nih. Luka bung 15, naupa tlanhmangpa chanchin ei hmu a. Chang 11-a inthoka chang 32 sung khan ei hmu a, en inla chang 17 kha ei hei tiem chun. Chuongchun an hriet suok phing le. Chuongchun an hriet suok phing an le, iengtin am a ti a? Ka pa ina inhlawfahai bu fak seng loa nei an tam vei le, kei hlak chu hi taka hin phing ṭamin ka thi ding a ni si a. Tho ka ta, ka pa kuoma feng ka ta. Pa, vana mi chunga le nanga mithmuin thil ka suksuol a, i naupa inbuk tlak khawm ka ni ta nawh. I kuoma inhlawfa pakhat angin mi siem ve rawh, tieng ka tih, a ti a nih. Chu naupa tlanhmangpa khawm hi a suolna an hriet tak tak hma chun kir nuomna khawm a nei naw reng reng. A ngirhmun indik tak, thi hmun suola thi el ding an ta ti an hriet suok khan a pa in tieng kir nuomna lungrila put chau a nih. Nang le kei khawm ei nina indik tak, ei suolna Pathienin ṭha ti lo hi zuk hmu chieng tak tak inla, Pathien kuom tieng pan naw ding um ṭhak naw ngei ti. Tekhi thu an hril ka hriet a. Ruolcham pahni hi ramvak an fe an ti chu. Ramvak an va fe khu chu ram an inhmang a, ramin a bel a, rampui hnuoia ram an inhmang ta. Sakei, savawm, saihai, rul an tam leiin an riek ngam naw a. Riekna ding thing awn an zawng a, thlavar hnuoia chun mei an chawi bawk naw a. Thing awn an zawng, an zawng, an zawng le thlavar hnuoia, hi lai thing awn khi ṭha awm in ta, an hang riek a nih. An hang riek a, inhnik deuin, i hmun hnik deuin zan khuon an hang in a. An hnar in thlawk elin an in ni mei a ti. Zing khuo hung var a, an riekna tak khan hang en chieng chun thing kau pangngai ni lo, vawm thlak a lo ni zing el. Savawm chang a ni chu. A lo inchim leng leng ta, zuk insawi met hai sien la chim el ta ding. A chim chun a hnuoia khan fei ro inzum tak tak hienga hin lo sien a, an lo phun a na. Zuk tlai sien chu hang dawt a ta, a ruohai khan ro zum khan an ril a puok koi el ding, a dawt thlang el ding. An zuk hmu chieng chu chang khawm an chang ngam ta naw a. Dam tin an rang, an rangin. An dik ka ṭawng chu. Dam tin an rang, an rangin an hung ṭum a ni chu. A umzie in hre, an chang ngam ta naw ni chu. Dam tia thaw ngai bawk, an rang, an ranga ṭum a ngai bawk. Dam tin an rang, an rangin an hung ṭum san an ta chu. Chu umzie chu iem, an ngirhmun an hriet chieng hma po chun inhawi deuin an um a. An ngirhmun indik tak, thina kho tlanga riek an ni ti an hriet chieng char chun, bai, an hawi ngei zan nawk hang riek ei tin ti ta naw reng. Vawm thlaka riek an lo ni ran. An ngirna hmun, an riekna hmun an hriet hma po khan chu pangngai deuin an um a nih, inhawi deuin an um a nih. Nisienkhawm, an riekna hmun tak, an ngirhmun indik tak an hang hriet chieng khan chu, ehe, thina kho tlanga lo um a nih ti. Vawizan khan ei lo thla naw pal pal an ta. Ṭum kar an nghak hla a nih. Chuong ang angin, Nang le kei khawm hi ei suksuolna indik tak kha ei hriet chieng phat chun, Lalpa lekha kha tak khan kar a min neitir a nih ti ei hriet leiin, Pathien kuom tienga kir naw chu thaw ding ei nei naw reng reng. Chuleiin vawizan hin ei ngirhmun inang naw ni, ei suolna khawm an ang naw thei ni sien khawm, i ngirhmun a inthawk khan inngaituo la, Lalpa pan dingin inbuotsai rawh. Chu chu poimaw em em a nih. Israelhai ei hang en lo chun, Pathienin thaw lo ding a ti an thaw phat le, milim pathien dam an biek a, Baal hma an ding ṭha ṭhuon a, annawleh ram dang nuhmeihai, ram dang pasalhai le an innei pawl phat chun, Pathienin indawi le lovin Israelhai hi a thunun hlak a, ram danghai, hnam danghai thuhnuoia an suok le an sala um dingin a pek suok hlak a. Amiruokchu, Pathienin a sansuok nawknahai ei hang en vang vang chun, Pathien sansuokna hmain thil pakhat a tlung zie. Thil pakhat tlung zie chu, an suol inhrein Lalpa kuoma ṭap hla remin, suol sima Pathien an ko phat le, Lalpan sansuoktu ding a pek pei ti ei hmu a nih. Israelhai history chu chu chieng em em a nih. Israelhai Babulon sala inthawka Lalpan a ṭhuoi suok khawm hi ei en chun, ei hang en vang vang chun, Lalpa kuoma an kir a, an ṭap hlahai khawm ei tiem hin a chieng a nih. Khawlam an ṭap hlahai hmu le, Sam number 137 ei tiem a, Babulon vadung pangahai chu taka chun kan inchunga ni kan ṭap hlak, Zion kan ngaituoin. Vadung panga pharamahai kan ṭingṭanghai kan bang a. Chu rama sala mi ṭhuoituhai chun hla sak dingin an mi phut hlak. Iengtin am mi ramhai hla sak thei kan ta? Aw Jerusalem, Jerusalem, ka theinghil che chun, ka kut chang tiengin a thil thiem theinghil sien la. Aw Jerusalem, ka dit tak neka ka dit lem naw che chun ka lei hi ka danga kaw pel raw se ti khawp hielin Pathien kuoma an ṭap hla inzawtin an ṭawngṭai a nih. An suol inhrein Lalpa kuoma insira sima an hang kir chun, van Pathien hi um thei ngai le. Iengtin am a thaw le? Khang laia Babulon sawrkar kha tui do ruol loa inngai an nih. Khawvela khan anni kha super power-a inngai an nih. Babulon sawrkar do hne ding awm tu khawm sawrkar khawvela an um naw khang lai khan. Amiruokchu Pathienin hei thaw chu, an pansakpa Persia sawrkar ei sukhrat a. Persia sawrkarin a zuk run chu Babulon kha tlawm dui dui la. Lal thar a hung inlal a, Lal Kura a hung inlal chun, iengtin am a thaw a? Israelhai suokna order a pek a, an suok hum hum. A hmasa takin Zerubbabel a rawiin a singa sing tel an suok a. A dawta Ezra rawiin a singa sing tel an suok nawk a. A thawk thumna Nehemia rawiin a singa sing tel an suok a. Jerusalem khuo an inthil fai a. Biekin an bawl a, an temple an bawl a. Nehemia rawi lem chun a kul an siem a, Jerusalem an hluo nawk ti ei hmu a nih. Chu chu ieng lei, khawlai an ṭan, Babulon vadung panga Lalpa hmaa an suol inhre a, sima Pathien kuoma an kirna tak kha Pathienin a sansuokna a nih. Chuleiin vawizan hin nang le kei khawm ei suolnahai po po hi maksana Lalpa kuoma ei kir a ni chun Lalpa ngaidamna chu ei chunga um zing a nih. Chu chu poimaw em em. Chuleiin zawlnei Isai bung 55 ei tiem khan zawlnei kuoma Pathien thu hung tlung chu iem a na? Mi rilo chun a um dan bansan sien la, mi fel naw chun a ngaituona bansan raw se. Chun Lalpa kuoma kir raw se. Ei Pathien kuoma kir sien la, ama chun lo lunginsiet a ta, a lo ngaidam nasa khawp aw si a ti chu. Chuleiin Lalpa kuoma kir, suol sima Lalpa kuoma kir hi, ei suolna inthoka Lalpa kuom tienga kir hi mi phut tlat a nih. Chuleiin vawizan hin nang le kei khawm ei suolna po po se thla Lalpa kuoma insurrender a, Lalpa kuom kir dingin inbuotsai inla, ei nuom tak zet a nih. Naupa tlanhmangpa lo hi ei hang en chun, an hriet suok phing le a ti ta a. An hriet suok a, vawk kuong bula thi el dinga um phing khan, ehe, kei hi thlan hmang ka nih, ka um nawna dinga um ka lo ni te, ti an hriet dawk ta a. Lai hin maw phingṭamin ka thi el ding, kei hi ka lo thlan hmang a ni hi, ti an hriet suok ta a. Chu taka inthok chun pa kuom tieng a pan tum a nih. Hi naupa thlan hmang pa inthoka inchuk ding ṭha tak um chu thil pahni um a nih. Pakhat chu iem a na, a suol an hriet dawk ta. Nisienlakhawm, vawk kuong bula khan kum 3 ṭap sienlakhawm a pa'n bufun zu thak naw ni. Suol inhriet suokna ringawt, suol inhrietna ringawta tawp hai malsawmna an dong ngai naw. Tulai ei ram ringtu tam tak chu suol inhrietna ei nei khan, ei hun tam a nei lo sawn a, ei tawp a, ṭhen tam tak chu suol inhrietna tawp malsawmna an dong ngai naw. Suol inhrietna khela khan thil pakhat a la um a nih. Suol inhrietna khela khan suol sim a la ṭul nawk a nih. Naupa thlan hmang pa khawm kha, a suol chu an hriet ta vawk kuong bula. Vawk kuong bula nih an hriet dawk hi. Nisienlakhawm, a pa kuoma fe hma khat chu vawk kuong bula phingṭam a re naw, a pa khawm a fe chuong naw. A pa'n bufun khawm a thak chuong naw. Sun le zanin vawk kuong bula khan ṭap sienlakhawm a pa'n bufun zu thak naw ni. Zakaw thar zu thak naw ni. Ama kha a pa kuom tieng a kir a ngai a nih. Chuleiin a hang ngaituo khan iem a na bak chu. Chuongchun a tho a, a pa kuom tieng a fe ta. Kha tak kha nih. Chuongchun a tho a, a umna hmun a maksan an ta chu. A umna hmun, a thlan hmangna hmun, a pa maksanna hmun tak kha a hung kirsan an ta. Chuongchun a tho a, a pa kuom a fe ta. Kha char khan a pa hung inlang thei chau a nih. A pa khan iengtin am a ti a? Chuongchun hla taka um laiin a pa chun a lo hmu a, a ti chu. Kha, a naupa, a pa kuom tieng a hang kir char khan a pa hung inlang a nih. Unauhai, chuong ang angin nang le kei khawm hi, i suolna hmun kha inhriet dawk a, i nina inngaituo dawk ta maw. Kha hmun kha maksan la, i suolna hmun kha. Lalpa, kei khawm vawizan hin i kuom ka hung pan a nih ti rawh. Nang nekin Pathien ṭuon rang lem a ti. Ei nekin Pathien a ṭuon rang lem. A pa chu a thlan a. A naupa ruok chu a thlan ti khawm ei hmu le. Thlan thei tang a tim. A phingṭam dan ding kha zuk ngaituo ta u. A rilru kut hai khawm an beidong el ding an ta kha. A sunga iengkhawm a um ta naw ding a nih. Phingṭam le tang a ti. Nisienkhawm a pa kuom a kir a nih. Chu tak chu suol sim hi a nih. I umna hmun kha maksan ngam rawh. Kha lai kha maksan rawh. Naupa thlan hmang pa khan an ta u. A phing a hang ṭam tak tak chun iem an hnar a. Iengkhat kawm vawkin a fak hai chun insuk khawp a nuom bek bek. Vawk bu zuk inhnar el ta pu chu. A pa ina khan vawk bu khawm pe ngai naw ni, vawk khawm vai ngai naw ni, naupa thlan hmang pa hi. An um dan hin khawsa thei hmel, inhlawfa an ruoi hai hman bu fak seng lo an nei an nih. Nisienlakhawm, naupa thlan hmang pa chun vawk bu an hnar a nih. An hnar tak khawm hi iengkhat a ti a nih. Iengkhat ti kui a remchang khawp el. Inbiek pawna ṭawngkam a rem a rem iengkhat a nih. Tulaia papui ṭhenkhat le tlangval ṭhenkhatin an inhnar khawm kui iengkhat a nih. Bai iengkhat kha i la nei. Bai iengkhat a ei fe ding. Bai iengkhat ei thaw ding. Iengkhat ti kui hi ni ti, naupa thlan hmang pa khawm an hnar tak chu iengkhat a nih. Chun an hre paw sa hai ṭawng a nih, aw iengkhat ti kui hi. An hre paw naw hai lai va hmang ta. An nan ben el ding a nih. Nupa hi an hre paw sa ina. Pasal haiin thil ieng zawng a ieng hmu naw a. Ka iengkhat kha mung pe ta i ta, i mani chun mung pek el a nih. An dik ngei bawk a nih. An hriet paw kha te. Ei zawng zing zing an hriet kuo an hung thak na lel a nih. Ka iengkhat mung pe rawh i ta. Nuhai a. Thiem an thiem a nih khang zawng kha. Tulai laia tlangval ṭhenkhat inhnar khawm iengkhat a ni ti. En ro, Senvona khan kum 5 ka um a na, tlangram tieng khawm khu, tlangram phairam a ni naw. Suolna khawvel hei insang zet chu. Damdawi injection-na hi hmepawk an ti ni chun ni chun. Mi hriet naw dan dingin a hming an phuok a ni chu. A mum hi kuva an ti a. Pastor ruol kan inzawm khawm a, tu pawl kha pawl ti loin, khawtlang kan hang hru ta, kan hang bei tak tak chu. An thuruk ai kan hriet dawk pei, an inpek sawng dan kan hriet dawk, hming thar an lo phuok pei. Injection-na hi hmepawk an ti, tlangram hai chun. Hmepawk a la um an ti. Kuva inchawk a ka fe an ti chun. A mum an inchawk a ni chu. A va buoithlak thei de aw. Naupa tlanhmangpa khawmin an hnar tak hi iengkhat a nih. Iengkhat an hnar an ta ti. A tlanhmangna an thuk fe an ta. Unauhai, en ro. Naupa tlanhmangpa khawm, vawk kuong bula inhre dawk sien la khawm, an hriet ringawt a, a tawp khan chu malsawmna dawng naw ding, a pa ngaidamna a chang naw ding. Nang le kei khawm en ro, ei hang ngaituo tak tak chun ei hringnun hi ei hriet chieng. Ehe, hieng hi chu ka um dan ding chu a ni naw na. Pathienin hi chu dit naw na, hieng naw deu ding hi chu ka na. Hieng ding hi chu ka na. Ti chu ei zuk inhriet hlak chu te. Mihriem pangngai, sie le ṭha hrietna pangngai khawmin. Ṭawngṭaina le Pathien rawna ei hang indap lem chun, Thlarauin a mi hril ngei ngei hlak. Kha inhriet dawk kha, maksan ngam ro le. Chu chu poimaw em em. Chuongchun a tho a, a pa kuoma fe ta a. Suol maksan ngam, suol le inṭhe ngam hi va poimaw em em de aw. Chu chun le, a pa chu a tlan a, a kuo a, a ti ta nih. Naupa tlanhmangpa khan a naw le lai takin en ro. E, ka pa'n a mi kuo vel dan hi, a mi ngaidam a ni awm e. Ti sien ngaidam in ni ta loin, pa, pocket money ka nei ta naw nih hang ti nghal sien la. A pa khan, pocket ti nga ta, money khawm ti hman naw ni. A hmei bieng a ben el ka ring a ni kei chu. Pocket ti nga ta, fat thaw nghal a ti. Khing tieng hang thaw naw ka ta, tawi ta ti um naw ni aw. A nat ding zie tawp el chu. Ka pi nga ṭau ni, bawng that ro, bawngsa, bawngsa ti sien. Bawngsa ti nga ta, a pa'n a fung rawl kun a phing kua sun a hera thaw na ri ni aw. Iem a hril le, khu van ngaituo ang tak khan, Pa, vana mi chunga le nanga mithmuin thil ka suksuol e, naupa'n buk thlak kan ta naw e, Pa. A hei ti ruoi, ruoi el chu. Hmangaitu le hringtu pa lungril chu, a pa lungril kuo khan tui ral el. Mihriemna khawmin a ni en ro. Ei nauhai thil suol an thaw ei hriet a, ei hal a. Ka thaw naw, ka thaw naw ti chun, ei hriet chieng si chu ei lung a sen deu deu a, a tira ei vuok tum naw khawm ei vuok el. Amiruokchu pa, ka suksuol a nih ti chun, anni nekin ei ṭap hmasa lem a ni u. Chu pa lungril a ni chu ti. En ro, naupa tlanhmangpa khawm a pa'n a umna ram a hriet ta naw. Thiang hela ngai ta kha, a hang kir nawk a. Pa, vana mi chunga le mithmuin thil ka suksuol a nih. E pa, naupa'n buk thlak khawm kan ta naw. A hang ti ruoi, ruoi el chu. A pa hi chu chu, a lungril han koi dar vawng. Chu ni chu. Eini khawm, thisena min chawtu Lalpa Pathienin, a naupa Isu Krista'n Calvary Cross-a a mi lo intlanhai hi. A dit naw zawng thaw a, sun ni khuo hmanga, a nuom naw zawng ang le ti naw zawng a umhai hi. Ei suolna hmun maksana ama kuom panhai, Lalpa'n a ngaidam ngai naw, um ngai naw reng reng. Chuleiin suol maksan ngam rawh. A va poimaw de aw. Suol maksana Pathien kuom tieng pan hi a poimaw ni. A poimaw e. Chuleiin vawizan hin nang le kei khawm ei ngaituo ding hi dit a va um de aw. Suol le inṭhe ngam ei tiu. Suol maksan ngam rawh. Chutaka inthok chun iengtin am a um a le? Iengtin am a um a, naupa tlanhmangpa khawm hang en a. A pa khan zakuo thar, pheikhawk thar, kutsebi thar a pek el. A poimaw po po a pa'n a hriet taluo. A naupa'n a pa hni ṭhak naw kha ngai kha pakhat khawm. Pa zakuo thar khawm a ti naw, kekawr thar khawm a ti naw, pheikhawk thar a hni naw, kutsebi thar a hni naw, ka phing a ṭam khawm a ti naw. Pa, vana mi chung le nang a mithmuin thil ka suksuol a nih. E pa, i naupa'n buk thlak khawm kan ta nih, ti ro. Bible thiemhai chun, naupa tlanhmang pa suol inhrietna hi suol inhrietna indik a nih an ti a. Chu umzie chu thaw hni um a nih. A pakhatna chun, Pa, Pa, vana mi chunga le nang a mithmuin. Vana mi ti chu Pathien. A suksuolna kha Pathien laka a nih ti khawm a hriet a, a mihriem chanpui, a pa laka suksuol khawm a hriet chieng bawk a nih. Tulai ringtu ei suol inhrietna ṭhenkhat chu, Pathien laka ei suksuolna ei hriet a, ei mihriem chanpui laka ei suksuolna hmu thei der lo. Suol inhrietna chanve. An leh, ei mihriem chanpui laka ei suksuol ei hriet a, Pathien laka ei suksuol hre thei bawk lo. Chu suol inhrietna chanve tho. Chu chu ni naw ding a nih unauhai. A pahni hnin, a tung tieng a khang tieng an ang ding, an dik ve ve ding. Ei mihriem chanpuihai laka ei suksuol khawm hre la, Pathien laka ei suksuol khawm hre chieng rawh. Ieng suol khawm ni raw se, ei thaw phawt chu Pathien laka ni hrim hrim a nih. Chu zoa ei mihriem chanpuihai laka khawm ei suksuol. Tulai ringtuhai aw, pa, nupa khawm, unau khawm, pansak panthlang khawm, ei lo hei intina deu a, ei lo insuksuoltuhai khawm hi ṭha taka Pathien thu anga, unaunu, unaupa, mi ngaidam rawh aw, ka lo tina deu che ni maw? E, khanga ka lo ti kha i lo hriet thiem naw ni ti um ka lo hriet naw a. A poi de aw, unaunu, unaupa, mi ngaidam rawh aw, Pathien hmingin, tia inngaidam tuona nun khawm hi vang deu tam aw, ei rama hin. Nupa khawm hi, sam hmarcha ei zuk deng met a. Deng la. Ei zuk deng met chang um hlak a ni chu ti. Ṭhahnem ngai seng seng kha, ei ṭhahnem ngai dan a lo inzum ta lo a, zu insun ful thei ta lo chang a um. Ei hei inti deu met a. Kha kha a damna mumal tak um lo, a hun sawtin ei dam a. Iemani chenin berak lo nei zuk um a, a chu nupa inbiek lo thei lo chu. Hei, ei ang tak chu pakhatin hmung biek nawk a, kha chu inzawm nawk a nih. Chuong ang deua a damna mumal um lo a, a hun sawta dam. Khang kha a dam chieng naw. Unauhai, naupa tlanhmang pa, Pa, vana Pathien le nang a mithmuin thil ka suksuol a. I naupa'n buk thlak khawm kan ta naw, e Pa. Aw, unau le unau kar khawm, tarpu tarpi kar khawm, pansak panthlang kar khawm, Lalpa Isu Krista hminga inngaidam tuona nun hi ei ram hin a vang deu deu am aw, Lamka tieng ka hung hriet phak naw cheu a. Nangni tieng chu in la thaw ṭha fuk khawm a ni el thei ka hriet naw. An leh in thawna sawt el ta thei bawk. Nangnin hre takin ti zuk inngaituo tu. Ngaidam inhni khawm ku hi a duplicate a la um nawk a nih. A buoithlak el. Kum khat khan Kumba revival kan dawng a. Reverend Ngamlalchawl, Pastor Ngamlalchawl, pastor-in a um lai a ni chu. Inngaidam tuona revival a tlung a ni chu tieng mak dan ku chu. Chu lai ku chu hieng kun an inzawng tuol a ni chu. Ruol le ruol khawm a ruolpa mi ngaidam rawh aw, unaunu mi ngaidam rawh an ta hieng ku khan an ṭap el a nih. Revival lai a ni bawk. Nasa em em a kan revival kha, an hoi em em. Chu lai ku chun a duplicate pakhat um a ni chu ti. Papui tienga pa kha hung a, kan upa pa pakhat kha va pan an ta. Upa pa, cheng 30,000 ka bat che kha mi ngaidam ta rawh aw, a va ti. Upa pa khan, Hallelujah ti zo chara aw, oi hang ti dan lak um lo. In oi deuin, i ti le ni naw ni. A va buoithlak de aw. Hlawk chu hlawkpui chu ti, cheng 30,000 ku chu bo der. Ama va ti ding chu, upa pa, cheng 30,000 ka bat che, ka uksak ta naw che, ko mi ngaidam rawh, ka pek ta ding che ni va ti ding naw. Chu va ti lo. Aman, upa pa, cheng 30,000 ka bat che kha mi ngaidam ta rawh aw. Revival lai taka. Upa pan aw, oi hang tina thu um lo. Inawi deuin i ti le ni naw ni. A duplicate a ni chu. Unau ditak el hai, Lalpa hmaa i suolna indik taka mi'n an surrender a, Lalpa, mi suol ka nih ti tak tak hai Lalpa'n a ngaidam naw pakhat khawm an la um nawh. Chuleiin vawizanin ei ngaituo dinga ka dit chu, ei suolna Lalpa le ei kara iem a thlazep a china lien, a reng a lien Lalpa laka ei suksuolna kha, Lalpa, kei khawm ka lo suksuol, mi ngaidam rawh ti la, Lalpa kuoma in surrender rawh. Lalpa'n ngaidam a ti che. I suol kha Lalpa kuoma hril la, mihriem kuoma hril a ngai naw. Ka kuoma hril khawm a ṭul naw. Ei upahai kuoma khawm hril naw ro. Lalpa kuoma hril ro. Lalpa'n ngaidam a ti cheu. Suol sima Lalpa kuoma kirna revival. Suol simna nun hi ei ram hin ei va mamaw lawm lawm de. Aw, unauhai. Tuta ṭuma ei crusade hi suol simna crusade ni sien ka nuom ngei de. Piengthar inti tam tak ei hang en a, an suol maksan mumal um lo. Siemtharna dong inti, suol ruk bansan um lo, ei ram hin a va tam lawm lawm de aw. Hi lei hin ei Kristien nun hi a fim ṭha thei naw ni. Mani suol inzawng dawk a, Lalpa kuoma in surrender ngun ngun hi ringtu ṭha an ni la. Mani ma khat khat khawm kun crusade thei a nih. Ma khat khat khawm kun camping thei a nih. I suolna inzawng dawk la, Lalpa kuoma in surrender rawh. Lalpa'n ngaidam a ti che. A va poimaw de aw hi hi. Hi thu hi ka hril phat chun Jakob chanchin hi ka lungrila hung inlang hlak chu ti. Jakob kha maw. Ei hriet an naw Jakob hi. Abraham a naupa chu Isak a na. Isakin nuhmei a nei a, a nuhmei chu Rebeka a nih. Nau pahni an nei a, Esau le Jakob a ni kha. A upa lem chu Esau a na, naupang lem chu Jakob a nih. Isak hi a mit a hung inthim ta a, a thi hun a hnai phing khan a dam chen ding a hriet ta naw leiin a naupa upa lem chu ko a ni khat chu. Ka naupa Esau, la hung rawh. A hung a. En ro, fe la, phu la fe la, sakhi chal, sakhi tuoi mi va kap pek ro. Inhnik takin hung suong la. Fang ka ta, mal ka sawm ding che ni. Ieng chen am ka dam ding ka hriet ta naw ni ti a. Chu chu ri chu a nuhmei Rebekin a hriet leiin. Rebek chun a naupa naupang lem Jakob a hmangai leiin. A upa Esau sa kapa, sakhi kapa fe kar chun a naupa Jakob chu a ko a, Rebek hin. Jakob, la hung ro ka naupa. En ro, i pa hin i u Esau mal a sawm tum a nih. Tuin sakhi kapa rama fe ni. Tho ro, ka thupek hi zawm ro. Kelte pahni mi hung kei pek la. That ei ta. I pa du zawng chu ken ka hriet a nih. Suong ei ta. Va peng i ta. Mal mi sawm ro va ti ngei ta, mal a sawm ding che ni pa'n a ti a. Jakob khan chuongchun an thaw ta nin nufa'n. A va pek ding lai chun a nu chun a upa Esau zakuo le kekawr chu an hak tir a, an bun tir a. Esau kha pangin hmul a ni leiin a ban le ring vel kha kel an that, vun chun an tuom a. A va fe ta ni Jakob chun, Pa, ka hung ta e, i naupa Esau, sakhi kapa ka fe ka hung a, hi sakhi sa ka hung chawi a nih, fa la mal mi sawm ta ro le, va ti a. A pa chun, Isak chun, a nai va ṭuon rang det, Lalpa'n mal a mi sawm a, ka hung hlawtling vak a nih ti. A na a hang ngai le, a rawl lak chu Jakob rawl a ni si a. Ka naupa Esau i ni che maw? Aw, i naupa upa lem Esau ka nih. An lem hung hnai ta. A va hnai a. A rim a zuk inhnam lak chun Esau rim an nam. A san chu Esau zakuo hak an lei khan. A awmhai dam le hieng a banhai ringhai ang them le an hmul dum el bawk a. Kel vun an bel chu. Kel sa chu fak ta a, sakhi sa fakin mal a sawm ta. Ka naupa rim chu malsawm ram rim an nam a nih. A umna hmun khawm hi vandai daw le malsawmna umna hmun ning a ti ta, mal a sawm el ta. Chu taka inthawkin a pa ina inthawkin a suok ta, Jakob chu. Sawt naw ti zoa chun Esau kha, a pa'n a tir tak tak pa kha hung ta e. Sa chu hang siem vat vat a, hung suong a, "Pa, i naupa Esau ka hung ta e. I ti ang tak khan sakhi ka va kap a, sakhi sa hi fal a, mal mi sawm ta rawh le." "Ana, nakie ta hung kha tu am a na, mal ka lo sawm ta kha." "E, i sangpa'n i malsawmna lak pek ta che ni." Esau chu a ṭap pel ta nih. "Pa, kei khawm i naupa ka ni ve tho a nawm, mal mi sawm rawh. Ka sangpa hin maw, voi hni zet el ka malsawmna dong ding a mi lak pek ta hi. Pa, lunginsiet takin mal mi sawm rawh. Ana malsawmna pakhat chau a ni nei, kei khawm mal mi sawm rawh, pa," ti ngawi ngawi el ta nih. Hieng lai hun hi Esau chan hei zuk ngaituo a, lungsiet a va um de aw. A pa chun, "Mi hung hnai rawh," a hnai a. "Ka malsawmna hmasak i sangpa ka lo pek ta, la kir thei ta nawng ka tih." A upa chun, "Pa, mal mi sawm rawh, kei khawm i naupa ka nih." Mal chu sawm ta a. "Ka naupa Esau umna chu vandai dawhlatna hmun ning a ta. I thalngulin i hring ding a nih," ti el ta a. A lung a sen em em ta nih Esau hi. A lung a sen a, tuhin chu ka pa dam lai ni ni sa thlak hun chu a sawt ta naw nih. Ka pa dam lai ni sa hang thla phawt raw se. Chu chun Jakob chungchang hi ken rel ka tih, ti el ta a. A sangpa chunga lung a sen em em, sukhlum el a nuom a ti ti hriet leiin. A nu Rebek hin a naupa Jakob chu a ṭahai ram tieng, Laban hai ram tieng a tir hmang dai el ta a. Chu taka chun a va um a, nuhmei nauhai a hung nei a. Malsawmna tam tak a hung dong a, sanghawngseihai, kelhai, beramhai, a hawn a, hawnpui a nei phing khan a hung kir nawk ta tawi zawngin. A hung kir nawk a, a upa Esau a hang tuok ding chu a hawphur em em a nih. A hawphur bek bek el a. Vadung pakhat an hei tan a, an hei tan a, ralkhing tieng chu a upa Esau umna ram an ta ding a nih. Chu vadung chu Jabok vadung a ni kha. Genesis bung 32 tiem chun fel takin a ziek khang lai kha. Vadung an ral kai a, a nau le tehai, nuhmei nauhai po po hma tieng an fe tir a, a ran ruolhai po po khawm an fe tir a. Jabok vadung panga chun a khat chauin a um a, zan khawvarin Pathien le an inbuon ta nih. An inbuon a, an buonpuipa chun, "Min thla ta rawh, min thla rawh. Khawfing khawm a chat ding an ta hi, min thla rawh," a ti a, vel tam a ti. Jakob chun, "Mal mi sawm rawh. Mal i mi sawm naw chun inthla nawng ka che," ti a. Mi chun, "Min thla rawh," ti a, buonpa chun, "Inthla nawng ka che," ti a. Elpui run chuktuona lai a hang hmet sawl pek a. Jakob chu ke hun bai ta, khawm chun a la inthla nuom chuong nawh. "Min thla rawh, khawfing a chat ding an ta hi. Mal mi sawm rawh, mal i mi sawm hma khat inthla nawng ka che," ti a. A tawp, a tawpa chun, "Chuonga mal ka sawm ding che le i hming mi hril rawh," ti ta nih. "I hming mi hril rawh." "E, ka hming chu maw Jakob a nih," a ti ta nih. "Ka hming chu Jakob a nih." "E, i hming maw Jakob a nih, Jakob ti ta ngai naw ni hai che a. Israel Pathien lalnau tieng an ti che," ti. Iem a na umzie lai khai ti chun, "Ka hming chu maw Jakob a nih, mal a sawm tak tak ding chun a hming indik tak an dawn an ta chu." Jakob ti chu hlantu, la pektu, mi chan ding la pektu, hlantu tina chu ti. "Kei hi mi khel hlip pa ka nih, mani pahai khawm hlem ngam ka nih, mani unauhai chan ding khawm la pek ngam ka nih, mani unauhai khawm hmangai lova, an phingṭam lai tak khawm bu pe nuom lova inchawtir ngat ka nih, mani pahai khawm hlem ngam ka lo ni te, kei kui mi khel hlip ka nih, mi suol ka nih, mi dukdak lo Jakob ka ni te," ti an puong phing ku chun a hming a thleng pek a ni chu. A umzie hriet unauhai, nang le kei khawm malsawmna i dit tak tak chun i hming indik tak Lalpa kuoma hril rawh. "Lalpa, kei khawm mi suol ka lo ni te. Lalpa, kei khawm mi indik lo ka lo ni e. Ka hming chu chu ni," ti ve ta. Lalpa kuoma hei inpuonga hming indik tak a hang hril chun, Israel Pathien lalnau Lalpan a phuok pek a ni chu. Lalpa inpakin um raw se. Nang khawm malsawmna dit tak tak a ni leh i hming indik tak Lalpa kuoma puong rawh. Lalpa, kei khawm Jakob angin mi suol ka lo ni e. I dit naw zawng thaw hlak ka lo ni. Vawizan hin Lalpa i kuom ka hung pan a nih, mi ngaidam rawh Lalpa, hang ti ta. Lalpan ngaidam em em a ti che. Unau, suol inpuong lo, suol sim lo Lalpan a ngaidam ngai naw. Amiruokchu Lalpa hmaa insurrender hai Lalpan pakhat khawm a theinghil an um ngai bawk naw. Chuleiin vawizan hin Isai ziekin mi rilo chun um dan bansan sien la, mi fel naw chun a ngaituonahai bansan raw se. Lalpa kuoma kir nawk raw se. Chuongchun ei Pathien chun lo lunginsiet a ta, a ngaidam nasa khawp awm si a, a ti a nih. Johan thawn khatna bung 1 chang 9 tiem khan iem a hril a. Ei suolhai thupha ei chawi chun, ei suolhai ngaidam ding le ei fel nawnahai sawpfai dingin ama chu ringumin a fel a nih ti chu. Ni tin hin Lalpan ama kuom tienga ei kir hi mi lo nghakin, ni tin puna mi lo nghak lem a nih. Ama kuoma kir hmasak sak Lalpan a lo ngaidam pei. Chuleiin zawlnei Hosea chun hung ta u, Lalpa kuoma kir el ei tiu ve. Fena ding dang a um naw, kirna ding dang a um naw, Lalpa kuoma kir el ei tiu. A mi lo vuok a chu, a mi lo sukkhawlo ta a chu, a mi sukdam nawk ding a nih. A mi lo sukna chu mi tuomdam nawk ding a nih ti chu. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin ei thaw thei um sun chu ei suolhai maksana Lalpa kuom pan a nih. Isai bung 1-na chang 17 ei tiem chun iengtin am a ti a, hung ta u, ngaituo tlang ei tiu. In suolhai chu sen inlar angin lo um ta sien la khawm vur angin a var ding a nih. Senduk angin lo um ta sien la khawm beram hmul angin a um ding a nih ti chu. Hi lai thu hi ka ngaituo hlak a. Pathien hin thil a thaw dingin tu khawm a mi rawn ngai naw. Hnuoi le van a siem dingin a mi rawn teu teu naw. Nisienlakhawm, ei suolna chungchang sukfel ding hin hung ro a ta mi rawn a ni chu. Hung ta u, ngaituo tlang ei tiu. In suolnahai kuo hi ngaituo tlang ei tiu ti chu. Ei suolhai mi ngaidamna ding hin a mi mamaw ni chu. Lalpa kuom pan ro. Hung ro, ngaituo tlang ei tiu a ti. Unau, vawizan hin Lalpa kuoma ei pan ding am? Lalpa kuoma in surrender ta, Lalpan malsawm em em a ti che. Naupa tlanhmangpa khawm a pa, vana mi min hmun le nanga min hmun thil ka suksuol lai. Naupan buk tlak kan ta naw e pa, a hei ti char kuo khan a pan, zakuo thar hung pe ro, pheikhawk thar hung inbuntir ro, kut sebi hung inbuntir ro. A poimaw le ṭul po po Lalpan a pan a pek vong a lan. Unauhai, nang le kei khawm thlarau le taksa ei mamaw hi Lalpan a hriet vong. Thlarau tienga ei dangchâkna le mamaw po po khawm Lalpan a hriet. Thlarau tienga zakuo thar, pheikhawk thar, kut sebi thar. Thlarau tienga ruoi mi ṭhe pek khawm a nuom a nawm. Amiruokchu unau, i kir tak tak le tak tak nawin thu phur a tih. Chuleiin vawizan hin unauhai, aw, kei khawm Lalpa mi tina hmuna ka lo um nawna inthokin vawizan hin kir ka ta. Lalpa, kei khawm mi suol ka nih, mi ngaidam ro. Naupa tlanhmangpan a pa kuoma ti ang hin kei khawm ka ti ve ding a nih. Kei khawm Lalpa kuoma kir ka tih, ti tak tak thei dingin buotsai inla. Nuom a va um de aw, unau ditakelhai. Chuleiin ei ram hin ringtuhaiin hei mamaw rawp a nih. Suol maksana Lalpa kuoma kir, suol le inṭhe ngam, suol le inchalrem loa, suol le inṭhe ngam nun a va poimaw de aw. Suol vai ruk nei zingin ringtu hnena an chang ngai naw. Ei Bible-a chieng takin an lang, khawlam ei hmu le. Joshua ruoia ral an do khan en ta u. Jeriko an hang run zo a, a nawka khawchikte ai khuo an hang thaw ding chun, enthlatuhaiin an hang en a. Joshua hotupa, ei reng ei renga fe ngai naw ni. Mi 2000, 3000 bak ṭul naw ni. An le hang fel ro. An hang do a, nisienlakhawm ai khuo an hne naw, an hne naw chau khawm a ni naw e. Joshua sipai ṭha ngawt, Israel sipai ṭha 36 kawlhnamin an hung that a nih. A va pam de aw, an hringnun hlut dan ding. Ieng lei, Joshua-in a puon a kei thlera Lalpa hmaa ṭap a, Lalpa, ana iem a ta, hieng hin kan um el ta a. Pathienin, Joshua, tho rawh, Nangni lai thil tirdak um a um a nih. Thil ṭha naw um a nih. Inzawng dawk ro, pa hnam hnamin a sungkuo kuoin inthlartir ro. An hang inthlartir a, pa hnam hnamin. An hang thaw pei, an hang thaw pei a, Akanhai sungkuo an man dawk a. An sungin an neihai po po le an ran ruolhai le an kei a, a kawr ruom a. Iem a na Akan i suksuol hril ro. Jeriko ei va run lai khan Babulon puon ṭha ka hmu a, kan hnar em em a. Rangkachak sekel iemani zat le ka lak a, ka puon ina ka thup an nawm. A rengin a thil inrukhai le, a nuhmei nauhai le, a ranhai le, a dengin an deng hlum a. A rawn an raw hlum a, chu zoa chun lungin an deng a. Vui hran ngai lovin, lungpawng thurin an deng a, khuo chu thlan a ni tawp el a nih. A va na de aw a. Chu zoa chun Pathienin Ai khuo hang thaw ta ro hneng in ti. Ai khuo an hang bei chu sem Philip a lam el a nih. Unau ditakhai, iem a na umzie? Pathienin ral lak thil la naw ro aw a ti kha pakhatin a lo lak a. Suol ip ruktu khawmin an hriet naw. Nisienkhawm an fena dinga hnena an chang thei ta naw. A va poi de aw a. Chu chau chun le, an hang fe nawk a, voi khat Joshua rawiin an suksuol nawk a nih. Iengtik hun am? Gibeon khaw mihai khan ro an hung a, zakot ṭiek, mansapui ṭiek, pheikhawk ṭha naw an hung bun a, bei ṭhing an hung chawi a, Joshua an hung hlem a ni chu. Pu, en ta, keini kui awi suokhai kan na, keini hi ram hlat taka inthoka hung kan na. A hlat le hlat naw chu, a hluk a hin a um a ni chu. Hlat taka inthoka hung kan na. Hla taka inthoka ang ti ringawt chu hla naw chu. Hlat taka inthoka. A hlukin thu pur a nei ṭawng hi. Zingkar khawm hi an hma le an hma naw hluk thu thu ni. Zingkar a um a. Zingkar a um a. Zingkar a um bawk a. Zingkar hi ti hi ṭhalaihai zingkar an le. Nu le pa ṭhenkhathai zingkar a ni chu. Chu zoa mi chu zingkar a ni chu. Khawm chun ṭhalaihai an la ṭhang naw. Ṭhalaihai zingkar chu, zingkar. Kha khan an ṭhang phak chau a ni ṭhalai. A ṭhen lem chu bu fak hma po ni el zingkar chu. Zingkar ei ti chun an hma a nih. Lal David ṭawngṭai hi maw, Sam ziekhai zingkar chun ka rawl lo hril a ki ta ti ni aw kha, ei tiem pha phai hriet ding, zingkar chun an naw reng reng, zingkar chun ti ding a nih. Ram hlat taka inthoka hung kan na. An ti ni chang hlat hmel vang vang zie chu. Chuleiin eini chu inrem ei tiu, inrem ei tiu, indo naw ngei tiu, keini chu. Lalpan a ṭhangpui zie cheuhai kan lo hriet an ta. Joshua rawiin, Joshua khan inremna lo siempui el ta a, sukhlum lo ding. An le, an hang fe met le an khuo an hang phak nghal, Gibeon khuo kha. Joshua-in a suosal ta ni. Ana iem a ta, in mi hlem a. Lak hi in khuo lai le ni si a. Kan ṭi em che van naw. Mi sukhlum in ti kan ti a nin ta. Thuthlung a lo siempui ta leiin zuk sukhlum nawk kha rem ta si naw a. An vai ngam an ta kha. Anni laiin in um tir a, an thuomhnaw phurtu, an tui chawitu, an thing inkhawmtu an hmang a ni maw. A tir chun an ṭangkai fu chu te. Nisienlakhawm en ro, an hung pung deu deu a, khanghai khan hung tam deu deu a. An nau nunghakhai, an nau tlangvalhai le an hung inngaizawng a, an hung innei pawl pei, an hung innei pawl pei. A tawp, a tawpa, Israelhai Baal hmaa, milim hmaa inkuntirtu chu Gibeon khaw mihai khan. Mei hriet chu. Suol vai ngam hei ṭhat naw zie chu. Milim hmaa an lan kuntir a nih. Ieng hnam khanghai kha, Gibeon khaw mihai kha, Kanan rama hnam ruk hnam sari um lai hin ieng hnam tah am an nei hriet. An hnam kha, ṭia ṭi um a ni kha. Senvon nupui pakhat hang tieng lem chu ṭi um a ni u. Jebus mihai, Girgas mihai, Kanan mihai, HIV mihai ti la ni. Ṭi um dan chu. HIV mihai ti. Ei zuk tiem chu nan chi ni HIV mihai. Kei khawm ku chu Senvon a kuon ka zu ṭi thar chu te. Ka lo la hriet ngai der naw. HIV mihai an ti. Ei zuk tiem lo chu nan dik bawk. Eini chun HIV mihai ei ti kha. Amanu chun HIV mihai. A ni chi ni. E, ṭi um ngei a. Gibeon khuohai kuo kha HIV mihai an ni kha. Ṭi um naw dan ding um reng reng lo. HIV mihai kha an lo ni chu ti. Khanghai kuo khan Israelhai kha tawpa tawpa milim hmaa an kei lut a ni kha. A va poi de, vawisun hin i chaupui naw maw? Vawisun hin chu iengkhawm a ni naw i ti maw? Vawisun hin chu iengkhawm lo i ngai maw? Nakie le i ken la phet hluk ding a nih. Nakie le i la sil tawr ding a nih. Nakie le i la hlukpui ding a nih. Nakie le i la chaupui ding a nih. Unauhai, chuleiin vawisun nia ienga i ngai lo, chikte Pathien dit naw zawng ni si, i fen i fen kha vawizan hin surrender el. Hma tieng chun lam lawn hrat thei ti. A va poimaw de aw, a unauhai. Chuleiin eini khawm vawizan hin mani sengin ngaituo ngei ta. Lalpa, misuol ka nih, mi ngaidam rawh. Thupha ka hung chawi ei ke bula, ti sengin la nuom a va um de aw. Chu baka ei ta dinga lampui ṭha um naw e, unauhai. Hung ta u, Lalpa kuoma kir el ei tiu. Hosea ziek chun Israelhai lo fiel a nih. Pathienin iengtin am a ti a, Hosea ziek hei ang tiem a, a ropui em em. Pathienin Israelhai a hmangai zie suklangna dingin Hosea hi a tak taka practical-a a lo inpaltir dam hi a va rapthlak de aw. Uire nu chau khawm ni lo, nawchizawr thla a mi nawchizawr va nei rawh ti a. An nei tir a. Nawchi zawrsan nawk a, va nei nawk rawh. A maksan nawk a, va nei nawk rawh. A vel, a velin practical-in an thaw tir a nih. Tekhi thu el khawm ni lo, a va rapthlak lawm lawm de. Chu umzie chu, pei mihriemhai ringtuhai voi tam tak ei lo thlu, ei lo uiretsan khawmin, Lalpa hmangaitu hin a mi hmangaina he chawi naw. A kuoma ei pan hun hun chu mi ngaidam tum a nih ti hin chuktirna chu ti. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin nang le kei khawm, ieng ang ngirhmuna ngir khawm ni rawh, Lalpa, misuol ka nih, mi ngaidam rawh, i ti tak tak hun kha Lalpan a ngaidam hun ding che a nih. Inbuotsai inla nuom va um de aw. Hosea ziek ei tiem pei a, iengtin am a ti a, bung 11 lai kha ei tiem phak chun, Aw Israel, iengtin am thlauthla thei ka ti che a? Iengtin am Zeboim le Adma angin siem thei ka ti che a? Ka sungrila hin ka lungsenna chu hlen nawng ka ta. Kan lamlet nawk an ta, ka lungsen khan thaw ta nawng ka che. Hung kir rawh, a ti ni chu. Iengtin am Adma angin siem thei ka ti che a? Iengtin am Zeboim angin siem thei ka ti che a, ti. Adma le Zeboim ti hi khaw hming a nih. Sodom le Gomorrah phaizawla khan khuo panga um a. Raw dinga Pathienin vantirkohai kha hung tir a na. Kha laia khan Lota hai sungin tlan lutna ding le, chawlhadamna ding le, tlan suokna dingin Zoar khuo an hni leiin, Zoar khuo char kha Lalpan a hum a. Khaw li a khaw li chu raw ni, Sodom, Gomorrah, Zeboim le Adma khuo pali kha, kha lai phaizawla mi kha, a raw nam vawng a nih. Chutak chu, zawlnei Hosea ziek hin, Sodom le Gomorrah kha sam ta lovin, Zeboim le Adma hung sam sa a nih. Iengtin am Adma angin siem thei ka ti che a? Iengtin am Zeboim angin thawl thei ka ti che? Iengtin am zuk raw hawp el ka ti che le? Ka hmangai che a nih, hung kir rawh, a ti ni chu. Unauhai, einin Lalpa ei tlansan a, dit naw zawnga ei um lai khawm khan, hmangaitupa chun hung kir rawh ve. Sodom le Gomorrah ang khan ka sukchimit nuom naw cheu a nih, hung ro, hung ro. Ka lungrila hin kan lamlet a nih. Vawizan hin unau dittakhai, eini khawm Lalpan chuong chun a mi ko a nih. Ei ngirhmuna inthokin, Lalpa, misuol ka nih, mi ngaidam rawh, thupha ka hung chawi i ke bula, ti la Lalpa kuoma kir rawh. Naupa tlanhmangpa angin Lalpan ngaidam a ti che a. Thlarau tienga i poimaw po po Lalpan malsawmnain an khum ding che a nih. Suol le inṭhe ngam rawh, maksan ngam rawh. Chuongchun a tho a, Pa kuoma fe ta ti ang khan, eini khawm ei umna hmunhai thosan ei ta, Lalpa kuoma kir ei tiu. Vawizan hin Lalpa kuoma insurrender ei tiu. Unau dittakhai, ṭhalaihai, nunghakhai, tlangvalhai, nu le pahai reng el hin, ei ngirhmun senga inthokin Lalpa, hi lai hin kei khawm ka um a nih. Vawizan hin i kuom panin ka hung kir a nih. Lalpa, misuol ka nih, mi ngaidam rawh, thupha ka hung chawi a nih, ti ngei tiu. Chu ding chun inbuotsai rawh. Lalpan ngaidam a ti che. Hun sien la, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.